Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Гал араион аҿы иҟазаара аамҭа иалагӡаны даҭааит араионтә хәышәтәырҭа. Уи аҳақьым хада Асҭамыр Гамгиа ахада еилиркааит ахыбра аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иара аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟоуижьҭеи акыр ҵуеит. Убас шакәугьы аус ауеит ахәышәтәырҭа. Ара иҟоуп аԥҟарҭа, ахшараиурҭа, атерапиа аҟәшақәа, иара убасгьы аполиклиника. Иааидкыланы аус руеит 40-ҩык инарыцны аҳақьымцәеи 20-ҩык рҟынӡа абжьаратә медицинатә усзуҩцәеи. Галтәи араионтә хәышәтәырҭа ашҟа иааргеит арентген, аха иахьа уажәраанӡагьы иара аконтеинер шҭагылац иҭагылоуп амҳәыр аарханы. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, 11 миллион мааҭ зыхҭнырҵаз амыруга иагу рацәоуп. А каким образом аппарат оказался здесь? Он был передан в 2017 году Гальской ЦРБ и с тех пор стоит на А кем он был передан Гальской ЦРБ? Минздравом. Минздравом Республики Абхазия Гальской ЦРБ был передан аппарат с условием, что дополнительное оборудование тоже пройдет, и он будет потом подключен. И с ваших слов получается, что аппарат не может функционировать, да? Не может функционировать, совершенно верно. Аслан Бжьаниа ахас аҽны убасгьы даҭааит Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ хада. Кабинет паспортного контроля, доклад закончен. Здравия желаю. Араҟа рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахьчаҩцәа, иара убасгьы аҳазалхыҩцәеи егьырҭ амаҵзурақәеи рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада арҭ аҭыԥқәа рҟны аус зуаз драцәажәеит, еиликаауан рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара шымҩаԥысуа. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа иахысуа ргәабзиара аҭагылазаашьа аилкааразы аҳақьымцәа аус ахьыруа аҭыԥ ҟаҵоуп ҳреспублика аҳәаа аганахьала. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа араион аҿы иҟазаара аамҭа иалагӡаны даҭааит амашьына-технологиатә станциа. Араҟа ирымоу ацәаӷәагеи излачалтәуи атракторқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа ахада еилиркааит арҭ атракторқәа араион аҟны ишрызхо, дара зегьы шеиқәыршәоу былтәылеи амыругақәеи рыла. Анаҩс Аԥсны Ахада далахәын араион актив реизара. Уи аҟны сынтәа 10-мзтәи адҵақәа рынагӡашьа азы ажәахә ҟаиҵеит араион ахада Константин Ԥлиа. Иазгәеиҭеит 10-мзтәи адҵақәа 113% рыла ишынагӡоу, иҳәеит адгьыл ахархәаразы ашәахтә аизгара ишартәоу 104%. Константин Ԥлиа хәҭа-хәҭала дырзааҭгылеит аҵарадырреи акультуреи аспорти асоциалтә усхкқәеи рзы адҵақәа шынагӡоу ртәы. Иҳәеит афымцалашара ахархәаразы ахәԥса ашәаразы адҵа шынагӡоу 61% рыла, аиуристтә хаҿқәа ракәзар адҵа нарыгӡеит 91% рыла. Сегодня в эти часы находятся в Москве в Министерстве энергетики два наших руководителя, министр экономики и замглавы администрации президента, а именно по этим вопросам. Но нам тоже необходимо делать то, что от нас зависит. От нас зависит простые вещи, понятные простые вещи. За свет надо платить. Хочу сказать, что у вас неплохие показатели по собираемости за потребленную электроэнергию. Неплохие показатели, но они должны быть лучше. Вы, наверное, обратили внимание на то, что бюджет Гальского района, совокупный бюджет Гальского района — это 231 миллион рублей. Из них 180 миллионов рублей поступает из республиканского бюджета. То есть на 180 миллионов рублей ваш район дотируется. О чем это говорит? Это говорит о том, что центральные органы государственного управления, руководство страны пытается в меру своих возможностей поддерживать жителей Гальского района. Эти деньги идут на выплату заработных плат педагогам, врачам, учителям, сотрудникам правоохранительных органов и на решение, может быть, небольшой части, но иных социальных и культурных вопросов. Потребностей значительно больше, конечно же. Конечно же, в районе кроется большой потенциал, в том числе и экономический. Я в полной мере понимаю, что нам на сегодняшний день этот потенциал реализовать в значительной мере еще не удалось. Акриптовалиута ҟаҵага мыругақәа зинда аус ахьыруа аԥшааразы имаҷымкәа аусурақәа еиҿкаауп араион аҟны. Иҳәатәуп убасгьы Гал араион аинвестициа алагаларазы иҟаҵоу шмаҷым. Араион ахада иажәахә анаҩс актив реизара иалахәыз азҵаарақәа рыман Аԥсны Ахада ишҟа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан араион ауааԥсыра Аԥсны атәылауаҩы ишәҟәы зрырымҭо, аамҭала араҟа ишынхо азы ашәҟәы рыҭара зыруадаҩуа уҳәа убас егьырҭгьы. Уи аҭакс Аслан Бжьаниа араион апрокуратуреи амилициеи ашәарҭадаратә маҵзуреи амаҵзуреи рнапхгаҩцәа иреиҳәеит ари азҵаара Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбараҿы аус руларц шрыхәҭоу. Задержка получения вида на жительство. Что за такая задержка и почему она происходит? По какой причине? Начальник СГБ где? Ну, ты здесь уже сколько лет работаешь? Там, где задержки не должно быть, если у вас нет ничего существенного, вы принимайте решения, помогайте людям. Власть, вообще-то говоря, существует для того, чтобы решать проблемы людей, не для того, чтобы создавать проблемы. Это главная миссия власти. А проблему нужно создавать тем, кто нарушает закон. Есть сроки выдачи таких документов, как вид на жительство? Они нарушаются или в чём дело? Я уверен, что речь не идёт о 2 месяцах, наверное, больше затягивают, да? Совершенно верно. Вот давайте, берите на контроль, вы, как глава района, возьмите на контроль. Те, кто обращаются, в течение 2 месяцев должны получить исчерпывающий ответ. Или вид на жительство, или мотивированный отказ. А вот выборочно несколько мотивированных отказов отправите к нам в администрацию, мы перепроверим. У меня такое впечатление складывается, дорогие мои друзья, может, тут какие-то кадровые решения надо осуществить. Может, кто-то остроту проблемы уже не чувствует. Давно работает, привык жить с такими проблемами. Если такое есть, вы как бы ко мне обращайтесь напрямую. 2 месяца установлено. Исҳәаз еилышәкаама, ибзиан? Одно нарушение, немотивированное, без объяснений, будем иметь дело с другими руководителями. Дети обучаются в вузах Российской Федерации. И у них сегодня проблемы с тем, чтобы выехать, въехать с документами. Так я понимаю, да? Но сколько таких детей? Но неужели нельзя решить проблему троих детей? До понедельника проблему решить. Аслан Бжьаниа убасгьы иусбарҭа аусзуҩцәа рнапы ианиҵеит Гал араион аҟны иааиуа ашықәс азы абжьаратә школқәа ирылго Аԥсни Урыстәылеи зҵара иацызҵарц зҭаху атәылауаҩ шәҟәы рыҭара азҵаара аӡбаразы рсиа еиқәдыршәарц. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҳәеит араион аҟны ақыҭанхамҩа арҿиаразы иарбан проектқәоу инарыгӡо. Далацәажәеит ари аус хкаганахьала аинвестициа алагалара аус зеиԥшроу. Аслан Бжьаниа иҳәеит араион аҿы иҟоу ақыҭанхамҩатә дгьыл беиақәа рхархәаразы аинвесторцәа русура ахылаԥшра бзиа шаҭатәу, дара русура аиҿкаара аҟны аԥынгылақәа шрыҭатәым. Сейчас формируется программа социально-экономического развития до 25 года. В ней впервые предусмотрены меры государственной поддержки, в том числе сельскому хозяйству. По всем районам Абхазии будут отбираться предприятия, независимо от форм собственности, которым мы будем помогать. В чём мы будем помогать? Частично в погашении процентной ставки. Некоторым предприятиям мы будем помогать выделять им льготные кредиты. Некоторым предприятиям будем помогать в приобретении техники. Некоторым предприятиям будем помогать в приобретении посадочного материала. Всё будет зависеть от степени готовности самих предприятий. Вы, наверное, знаете и неоднократно сталкивались с тем, что у бизнесменов много разных проектов, а реализуемых очень мало. Грамотно просчитанных тоже очень мало. Почему я говорю очень часто слово «некоторым»? Мы будем подбирать такие проекты, которые реализуемы, и им будем помогать, потому что мы не можем деньги направить в никуда. То есть нам предстоит очень серьёзная аналитическая, профессиональная работа. Может, будем помогать в составлении и изучении почвы, там ряд направлений. Аслан Бжьаниа актив реизара аҟны ҩаԥхьа ишьҭихит афымца лашара ахархәаразы ахәԥса ашәара азҵаара. Иҳәеит афымца нхамҩа аҭагылазаашьа акыр ишыуашәшәыроу. Убри анаҩсгьы иара аусура иаԥырхагоуп зинда акриптовалиута ҟаҵага амыругақәа рықәыргылара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит араион аҟны ишыҟоу алшарақәа, урҭ ахархәара шырзутәу аекономика ашьҭыхраҿы. Усҟан ауп ауааԥсыра асоциалтә бзазара анеиӷьхо. Ари аус аизырҳара рнапы алакуп атәыла анапхгара, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.